Nginibingelele babukela emakhaya. This is Prophet Major Nothando ngathi tsunami. Ngithi angilomemetela na inkonzo leyingcayizivele. Ngifuna ukuthi awuba buhlungu ukuthi wena tinto akuphumelele. Lesinye isikhathi udosa amatimu. Baphumelele bontsanga yakho bayakha labanye sebanetimoto but likhala kini solo limenzaweni. Uthi kumProphet Major kunenkonzo leyingcayizivele lengazange seyibe khona. Ayizange seyendeke ngiqhela kunye ukuthi ungiphathele nje umhlaba wasekhaya. Sinana ipowder nayo. Le powder lena yakhiwa nguMajor V yekubethela nje likhaya lemuntu. Sinana i-oil nayo. Uma uqala lo mhlaba kukhona le nawufike ngikwende kulo mhlaba nangabe ungawuphathi nawungamane nje uphathe libhodlela lelingetulu kwalelo. Lena i-miracle oil. Ngeke le oil lena uma uyithole noma nganguphi. Ngenteka lesinye isikhathi ufike wathola le juice yethu imangaliso. Sekunana i-miracle oil yakhiwa nguMajor V. Ngithi mhla ka-6 awu kuyawube konakele ungafaki iqhathulo kunento lengifuna ukukutshela. Awubuke nalikhaya naliya ukuthi banjeke njani, ubuke nalikhaya ukuthi baphiye njani, ubuke nomntwana lo lala esitradini lena umuntu ahlupheka. Asungahlupheki wedwa, asuthi nje ngalo 200 rand wami umprofethi uyawunginika naye i-miracle oil ya 350 ngihambe naye ekhaya aphindze anginike nala ipowder yakhe. Nami sengingengumuntu ibhizinisi lengiyibambako seyiqhuma mhla ka-6 phela konakele. Awu liyawukopha likhahlele ngoba ngabe kudanswa emva kwaloko. Tshela makhelwane ukuthi makhelwane Major V sowuvele kwentile empilweni yami, nawe gijima uye khona. Mema makhelwane umtshele ukuthi sesiyakhona, hashtag ikhona lento. Bless you, amen.